Mae Ramadan yn fus pwysig I wsmen a'i deulu wrth iddynt ddathlu'r nawfed mis yng nghalendr Islam. Dyw pobl sy'n dathlu'r wyl ddim yn bwyta yn ystod y dydd, sy'n golygu bod ymarfer corff yn gallu bod yn anodd. Yn y mis yma, mae un o pilau I sawm yn cael ei gwneud sy'n ymprydio. Byddwch chi'n ymprydio o wal tan machlid hoel. Oherwydd dwi'n gwneud chwarae, mae'n rhoi fel llawer mwy o egni a fel I pobl fel oedran fi, byddwn nhw'n fel teimlo fel llawer oherwydd dyn nhw ddim yn fel arfer fe. Ond pam mae Ramadan yn digwydd? Yn y mis yma cafodd y Cwran ei datgyddio, a wnaeth diw datgyddio y Cwran I y prophet Mohammed. Yn y bore dwi jyst yn bwyta cereal wedyn, yn y nos, byddwn fi'n agor ymfryd fi gyda date, oherwydd roedd hynna'n fel ymarfer fel gan y prophet Mohammed, felly mae'n gwneud hynna wedyn, byddwch chi'n cael fel bwyd traddodiadol efallai o ble bynnag chi'n dod o. Ar ôl 30 diwrnod o ymprydio bydd pawb yn paratoi at Eid. Dathliad mawr sy'n golygu bod Ramadan ar ben, ond dim ond pan mae'r lleiad yn disgleirio. Mae y calendar Islamaidd yn dilyn y lleiad. Mae yna dau Eid yn ystod y blwyddyn. Mae yna un Eid ar ôl Ramadan a un Eid yn ystod fel Hajj. Dyma fydd cyfle i wsmen fwyta'u hoff fwydydd a dathlu gyda'i deulu I gyd.